Saludi e benagataus in Noas, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta. Bieus ita acuntessiri oindì martis sexi de su mesi de ladamini duasmiladexiotu. Scampaus de s'àcua in su mari de Sant'Antiogu, ariseu sa Guàrdia Costiera at salvau duas disportistas chi aiant tzerriau s'agitòriu a sa centrali operatora de su cumandu de sa Capitaneria. Fiant duas tedescus biaxendi a pitzus de una barca a vela chi fiat sàntzia sàntzia po mori de unu guastu a su sistema de propulsioni. Is duas marineris malassortarus fiant a cincanta metrus a in antis de is arrocas de Portu Tzafaranu. Illuegus est partiu su manìgiu Search and Rescue de s'ufìciu de sa Capitaneria de Portu de Sant'Antiogu averada de su comandanti Franciscu D'Istria. Me in su logu est lòmpia una unidadi chi, in paris a una motovedeta de s'esèrcitu po parai fronti a su tempus malu e su mari mòviu, est arrenèscia a salvai is turistas betendiddus me in Porto Pino. S'allerta po su tempus malu, su bulletinu nou de sa Protetzioni Civili aparat is noas in contu de su tempus e ponit su còixi de colori grogu po totu sa diri de oi, martis sexi de ladàmini. Est po mori de unu cicloni mediterràneu chi arrògliat intre su mari de Ispagna e de Frància. Sa Sardigna est curpia de unu fronti frius chi at betiu àcuas finas a stracia, pròinas chi ant a smenguai cun sa dii incarrerendi. Abarrat calincuna trevessura in su tretu nord-est de s'ìsula e a bellu a bellu ant a torrai a nudda. Sartiglia, sortilla, sortiglia, cumenti dda poneis, sempri una gara de cuaddu est. Ocannu invatu, A pustis de is circas etnogràficas chi ant betiu a torrai su costumu de sa gara de cuaddus e de cavalleris in Igrèsias, su nòmini postu fiat Sortilla, una scera chi at istrobau a is aristanesus chi dae sempri incùngiant e aparant sa traditzioni de su carnovali sardu e de sa gara a cuaddu conota in totu s'isola che Sartiglia. Un'atòbiu chi betit in sa citadi giudicali antiga millas de personis ònnia annu in su mesi de friaxu. Sa Pro Loco de Aristanis est impunnada a amparai s'economia cosa sua e pesat sa chèscia a pitzus de s'idea igresienti chi a bisu insoru parrit giai che unu trastocu. Est gherra intre amministratzioni comunali Igresienti, assòciu Sortiglia, su marcu nou registrau a che sa Càmera de Cummèrciu, e sa Pro Loco de Aristanis chi biri una melècia su nòmini tropu simbillanti. Ma no est su nòmini sceti, dae Aristanis Lòmpiri s'incurpa chi sa giostra igresienti siat giai auguali in su totus a sa moda aristanesa, po is tamburinus, is trumbas e is tempus. Est a nai un'incurpa de immàgina furara. Da ma Mauro Usai, sìndigu igresienti, dae su comunu torrat s'istòria non si podit burrai e sa mostrada sua nimancu, figurendi s'idea de fainas legalis. Trasportu pùblicu e sa chistioni de su rispetu chi mancat a su prus e prus. Ariseu noti su postali chi pigat a servìtziu in sa trata Iglesias-Cadeseda est torrau a che su depòsitu cun calincunu scannu de mancus. Una grefa de malidentus, a capassu piciocheddus, armaus de gorteddus e cacciavite, Ant arrogau e arruinau is frunniduras de a intru de sa vetura pùblica. S'Arst, a pustis de un'inchista po averai su logu e su momentu de sa bardana, at presentau una sinnialatzioni a is comunus de su logu. Solidariedadi a sa sienda e paràulas de cundanna funt is torradas sincillas de is sìndigus de Cadeseda e Sant'Antiogu chi agiungint Una terra malossortada che custa non tenit resursa po acuri a is servìtzius, figurai-sì a atendi a is malidentas de custus vàndulus. Ddoi est un'apretu chi si narat respetu e senso civico. Eventus e bandus a in giru, a binci su cyberbullismu si podit. Crasi mèrculis dixaseti a is tres de merì in Carbònia ddoi est un'atòbiu aparixau de s'amministratzioni comunali in paris cun s'Ifos. Sa seu, a che sa seu polu funtzionali me in pratza Roma. Su tema est su cyberbullismu, una pelea chi sorigat is pipius e is piciocus chi istudiant in iscola. Sa punna de s'atòbiu est cussa de donai is connoschèntzias po cumprendi su fenòmenu, po s'amparai e agiurai de dd'acabai, imperendi mellus is ainas de comunicatzioni chi a s'ispissu oi in dì furriant a ainas po arropai su prus dèbili. Nosa acabat aici, si torraus gràtzias po s'aficu e s'invitaus a sorigai is informatzionis de Canali Coranta. Si torraus a intendi luegus e si boleis sempri innoi. Adiosu.